Kelihatannya ngeri banget. Tapi ini bukan darah beneran, bro. Namanya Blood Falls. Air terjun merah di Antartika yang bikin ilmuwan bingung selama puluhan tahun. Ternyata, warna merah itu datang dari zat besi di air yang kena udara dingin ekstrem. Terus berkarat alami kayak logam. Dan yang lebih gila, airnya keluar dari bawah gletser beku yang usianya udah jutaan tahun jadi. Bukan horor. Tapi fenomena sains paling keren di kutub bumi.